Pies cristalinos, extremos puntiagudos y largos como peces brillantes en el fin de la cama. Pies en camino, juguetones, saltarines, corredores reposados. Pies entrecruzados. Pies inalcanzables, siempre por delante. Huyendo de la cárcel de tus zapatos van tus pies descalzos. Pies andadores, faro de tus pasos. Metro de la rima de tu taconeo alto y sonoro. Pies navegantes dentro de sus barcos. Patas de gacela, cola de pescado. Minuteros locos, base de tu tallo. Tus pies y mis pies siempre se han amado. No quiero pensar que existes, porque no te veo. No puedo escucharte. No quiero pasarme la vida sentada en el banco al fondo del templo, sintiendo que todo cuanto haga será perdonado. No quiero escuchar más mentiras ni oír que me quieres. ¿Cómo puedes quererme? No quiero pensar que tu mañana es mejor si sigo tus pasos, que este dolor que mi pecho oprime se aliviará con tus rezos, se calmará con tu abrazo. No quiero esperar por si vienes algún día a dar cuentas de mi vida, porque sigo aquí, sobreviviendo. No quiero pasarme el tiempo alzando los brazos, abriendo los dedos, para abrazar tu vacío y debatirme en la absurda idea de querer sentirte y no lograrlo nunca, o acariciar mis secos labios cerrados, porque no soy capaz de nombrarte. No quiero que vayas a llevarme flores o llorar mi muerte sobre mi ataúd cerrado. El junco en el río, la hierba en la tierra, bailando zancudas en lagunas nuevas, caninos, esquinas, linces y monteses, cometas, cipreses, corcheas, cigüeñas, nacen cortavientos para las mareas, continentes, ciclones, cosechas, casas de cemento, tormentas, pobreza, covachas, equinos, canciones, flores, cementerios, cepos, cicatrices, candados, cosenos, campeones, cangrejos, culatazos, cornejos, contraluces, condenas, cerrojos, carteros, Neruda, Concordia, andaluces, manchegos, dilucidan aún quién que nacemos, generación, sexo, altura, género, siglo de la venida, minuto y marcha hacia un cielo, tiempo, estancia, equinoccio, capricornio, establo donde hemos de estar, entorno, féretro, todo es creación. Reposamos un tiempo sobre este planeta en un poema suelto. Tan solo somos verso, ni siquiera poemario. Apenas queda tiempo para escribir los versos más tristes esta noche. Estamos desahuciados al final de los tiempos, a desacostumbrarnos de llamar tiempo al tiempo. El reloj no nos guarda el tiempo de condena, el reloj nos condena a bebernos el tiempo. Los pies nos vienen cortos para andarnos la tierra, las piernas se hacen alas para ahorrarnos el tiempo. Viajamos día a día a través de los tiempos y el tiempo no nos deja dormirnos. No hay tiempo. Para vivir no hay tiempo. Hay tiempos de alegría. Para todo hay un tiempo. Tragedia maldita, la del reloj del tiempo. Huidiza metafísica, la del tic-tac. Llama que se cimbrea al solo respirar de mariposas, de alas, membranas de tambor, marcando lo pausado al ritmo de la vida.